Ndatĩka 10 na siana 14, nĩkenda sivike saa 9, wona syapita vike saa 4, saa, ai, nĩ nakwa mwanye, kombula nĩ malangi, nĩ mwanye, ĩndĩ kana mũthamo wĩ milo, wĩ o kaondani. Willy. Njairo. Mũthamo, mwana wa mũthamo ndwatha kwenda wĩ milo, wĩ o kaondani, mwa ngĩtosani, mũno vyũ ndikĩtwa mathamo vaa, wanga kijana Mũsyoki, no vindi kaua. Anyway, twende na ũkwate nesa nĩ ya Syũkĩle Mix Show, nĩ wĩsĩ nĩ saa ya kelĩ, nĩ saa ya kelĩ, wĩsĩ, vatu ũkombithia sya benga tĩkomba kando, na ĩndĩ tĩyuminũkĩlĩla ĩndĩ ĩsaa ya mwisho ya kopa saa 9nĩ, rĩu ĩndĩ saa ila mwambĩĩsye ũlikalikanga kũu kwa tũveve. Nakwĩie nesa kana saanĩ yu nĩyo wĩsaa kwĩthĩa kĩla mũndũ wothe etakwatĩsya. Ũsu etawa Kĩvaa, kana Kĩvaa Boys. Etawa Kĩvaa Boys. Kĩvaa Boys ethĩtaa Kaũsembe. Kaũsembe ĩnakwĩie nĩ kakima. Ndyĩsĩ kana mũisoma mwĩ college, kana mĩnĩwĩw'a mũyĩta ngima sembe. Nĩ sembe, yu sembe nĩ ngima, nĩ kima nene, sio yo sembe, lakini kaũsembe nĩ kakima kanini mũno vyũ. Nakwĩie nesa kana paa nĩsi ũtala mbandi, nĩthĩa nĩ mbandi mbingĩ mũno vyũ. Na mbandi nũkwatie kwĩw'a nesa, mbandi nyie mwewe nesa, na vata ũkatavangela Syũkĩle Music Premier League. Wona yakũnĩwa kura nesa. Nakwĩie vaa ndwĩsoveiwe corruption. Paike, labda aje rais mwingine, lakini sio wakati wangu mimi mwenyewe. Na ikyo kwona Kaewa atambie kũwata mbakumini kwĩthĩwa. Isu ti noma, ti wona mũkũnĩa kura. Kaewa nakũnĩwe kura nĩ ene nthĩ, listeners, yani mashambiki ma Syũkĩle mamũkũnĩa kura nesa live. Nakwĩie mwana ũndũ nonaa nyie ndiĩka, nĩwĩsĩ kĩla mũndũ no wĩka o projections yake. Nyie nasiasya ngona Kaewa, aye, ũndesovie, lakini nũtonya ũvika semis. Ũkethĩa asie nũkũvika, nũtonya ũvika quarter, akamine. Yani wĩthĩa mũkĩto ngesi, mũngesi, mũngesi. Wĩthĩa vaa ũlũ nũkwatie kwilĩla, ũla ũkwona wilĩle mbeti. Tiwe, mwana ona kĩndũ kyavĩndũka na kyavĩndũkĩa matu. Live, ũkwĩ kyavĩndũkĩie matu kyavĩndũka. Pyũ, pyũ. Ũsu nũ ũthubi wa shambiki. Na wona Kaewa ĩva yu. Wona kala ketwa kelĩ katũ kaĩva. Ũyu, tũmwana tũmwe twinĩte mũno vyũ na kaa nĩ kamwe Kĩvaa, kana Kĩvaa Boys. Onako, nũndũ nĩtũkĩte ĩla nĩnamĩtie season 2 nĩyũkĩte. Na nĩngwĩie eka namba ũkuĩa ngima, ngũnamba ũkitanĩsya nguĩ, mbandi, ta ii nĩsyo imwe ũkĩsikĩ mayũka yu asu, kangĩ wa Kaewa ĩtiminĩ ya moisu tũkĩte season 2, ii ya Kĩvaa, ingĩ syũkĩte o, ingĩ tũkũna kũũ, angĩ ya mbutu, kyaũ. Mamina kũproposiwa nĩ mashambiki, mamina kũ katika mtandao witũ vu, kuma vu nzama iwo ĩtekea over. Nzama ya Syũkĩle ĩndĩ ĩkatũsa kwĩa ũla waproposiwa na andũ aingĩ ĩkosa, ũla waproposiwa na andũ aingĩ ĩkosa, ĩkatenga namba ĩla tũũvanga ĩlike kĩwanzanĩ, ala angĩ makatwawa mbee. Kwoou ti mbatĩli ũndũ ketha ĩna wasiwasi na kĩla kĩndũ kyonthe kũketha kĩendete kama kawaida. Na ĩla ũkwĩsaiwa naumie statement yu nĩkwĩa nesa kana Syũkĩle Music Premier League yambĩĩsya. Aya, just wait, relax. Kana mbo kwathũkĩa upcoming ũngĩ ũkwĩtwa Kĩvaa, ũsu ũkwĩw'a aendee nĩ twoka Kĩvaa Boys. Kaũsembe mwenyewe.